າຍດີພີ່ນ້ອງ, ຕອນນີ້ເຮົາຊິມາຂີ່ລົດໄຟຢູ່ຮ່າໂນ້ຍເນາະ, ລົດໄຟ ລົດໄຟຢູ່ໃນເມືອງເນາະ. ທາງຂຶ້ນ ກຳລັງຂຶ້ນໄປ ມານຳກັນ ທີ່ຫາເພິ່ນ ເອົາ ຕິດຕາມເລີຍ ໄປ. ແມ່ເນາະ ມີລົດໄຟກ່ອນ ນີ້ ໂອ້ ນີ້ ມີລົດໄຟກ່ອນເດີ ເນາະ. ນີ້ ສະປາ ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ຍັງມັນໄປສະປາ ຍັງໄປສະປາ ນີ້ມັນຫຍັງ ນີ້ຫ້າຄົນມານຳກັນ ເອົາທ່ານມາດິ ຫ້າທ່ານ ທ່ານເລີຍ. Where my ticket? Thẻ phúc lợi. Thẻ phúc lợi. Where my ticket? ເຂົ້າມາແລ້ວ ເອົາ ມາເດີ ມາເດີ. ເຮັດເປັນຜ່ານມາໄດ້ນະ. ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນາະ ຫວານມາເລີຍ. ໂອ້. ເອົາ ມັນບໍ່ໂບກີ້ຫວາ? ເອົາໂບກີ້ນີ້ຫວາ? ໂອ້ ເຢັນປານນີ້ກໍຂີ່ແທ້ນະ. ໂອ້ ໄລຟ໌ສົດຜູ້ນີ້. ເອົາຈອດ ຈອດຄືເກົ່ານະ. Ga tiếp theo là ga Văn Quán. Xin quý khách ổn định vị trí và không dựa vào cửa tàu. Quý khách xuống ga Văn Quán chuẩn bị sẵn sàng. Xin cảm ơn. The next stop is Văn Quán Station. Please get ready for your arrival and keep clear of the door. Thank you. Đã đến ga Văn Quán, cửa xuống bên phải hướng tàu chạy. Xin cảm ơn. We are arrived. ໄປນີ້ຫວາ? Ga tiếp theo là ga Hà Đông. Xin quý khách ổn định vị trí và không dựa vào cửa tàu. Quý khách xuống ga Hà Đông chuẩn bị sẵn sàng. Xin cảm ơn. The next stop is Hà Đông Station. Please get ready for your arrival and keep clear of the door. Thank you. ພາບບັນຍາກາດ ການຂີ່ເທິງເນາະ. ໄວ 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 ໄວ. Đã đến ga Hà Đông, cửa xuống bên phải hướng tàu chạy. Xin cảm ơn. We are arriving at